Lakha 26 Duarbagori constituency Deithor MAC Richard Tokbi amethang ahem along pini apor Congress klembangphu atum Bharatiya Janata Party along bang 13 atum Congress pen chepa-okdun. Pini Taradong LP School asai hem along Karbi Rong Asar Amei kangni pon. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-iktha birta angton pen. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor MAC Richard Tokbi amethang ahem along damsi pini apor tarik 21 arni Congress pen damsi puthot BJP arat chari asong along bang 13 atum chepa-okdunlo. Lake amen Congress pen kevang abangphu Sarthe Teron pen Harish Hanse, Rajesh Terang, Baliram Terang, Jogen Rongphar, Longmukrang Rongpi, Samson Rongphar, Suresh Rongphar, Dhorom Rongpi, Longkiri Rongpi, Sunil Rongpi, Malong Rongpi, Sajan Teron, Jiten Rongphar, lapen Upper Rongsali pen sita inut Congress klembangphu BJP along vang chepa-okdunlo. Rongsali PS pen Arbat Hanse, PYCC President arpu chi-upsi BJP along chepa-okdunlo. Kethanpon ateng ke Rongsali PS pen ta BJP arat chari asong along kevangji do-olang pusi chethanpon. Daihuri pen Amos Ingti. Thithini isi nangtum pen nang joining po ulam si pake arji ulo ne jetak lo. Po hari salam ta chujusi nang joining si alam do. Secretary bang chujusi joining lo jadi. ACC secretary bang. Halaso. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Angjok Hanse Rong along mate Taradong LP School asai hem along kra amei kangni pon. Labangso amei Angjok Hanse Rong asar Jiten Hanse pensi mei chari pon. Labangso amei along alohi aman pen kachetong Center Committee dun mei Jiten Terang, Duarbagori constituency Karbi Rong Asar Amei khonchunbang Edmerson Teron, Duarbagori constituency Karbi Rong Asar Amei pachethang abangphu Gobin Teron, Sorkari Kanbura Khorsing Hanse pen Rong Asar Markar atum chetongdun. Pini Rongphli arat atum chetongdun chot kachetong Hanbok Sarthe Rongpi, Angjok Hanse, Angjok Terang. Neli Rong Asar atum ke Traditional Village Development Council long nangpo lapen Karbi khei aphurkimo alongle longdam lote khei kachirum ahut hutsi khei jakong kachelong lapen onamana aso karju ahut hut ke khei ajakong bop ponpo. Ru Semsonsing Ingti arni ta nim kaprek chipupepin, longri kaprek chipupepin pen vanbomlo. Lasonsi non ta ilitum Karbi lote Karbi si Sixth Schedule ajakong chelong nangpo. Kechokhi avarsai sar atikup along chevang thekthe te khei khei chingthur thekthelo puta thanpon. Pen rat kachingthurji atovar sarkar pen kipi atangka maha henlo. Laso atangka block office pensi aphrang ke pibom sita rong asor ke kele jumpik titi. TDVC a chairman ke rong asar atumsi long nangji an lote rong rup chithurpo. Kejut kehang kataram slogan lake sar kangle avan don mekar aphan party kangle avan nangne, sar kangle avan nangji, rong asar ajakong pangtang lonang, rong asar achatai along chingrum lonang pu hangponsi mei pajut ingsamjin pensi mei pachunpon. Hanboka pen Robinson Killing, Inglongkiri abirta. Tangte pini birta ke pu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.